los mus rau Naj Phua Xwm Phua, los mus rau sab Huaib Pam Mooj, sab Xam Pooj ntawd. Mas nyob rau cov zos no yeej yog tib co zos Hmoob zos laus ntawm peb Hmoob yav ntuj puag thaum ub. Kuv ntseeg tau hais tias peb ib tsoom mloog sawv daws nej coob leej ntau tus nej yuav paub txog cov zos no. Nyob rau sab Moos Cab, ze sab Moos Cab ntawd los mus rau sab Moos Hooj ntawd, mas peb plaub lub zos no mas yeej yog cov zos uas nim no nyob hav zoov hav tsuag loj loj xwb no. Tsis paub xyov lub zos Naj Yuam Xuv Yuam thaum ntawd los yeej tsis tau muaj fais taus thiab. Ho lub zos Xam Pooj los mus rau lub zos Xuv Phuas ntawd mas yeej tsis tau muaj fais taus li thiab no na. Ces ua li kuv twb tham tham rau peb sawv daws ob peb zaj ua ntej dhau los uas hais txog xwm txheej tsov los mus rau poj ntxoog dab phim nyuj vais tej no nyob rau cov zos Xam Pooj los mus rau zos Naj Phua Xuv Phuas no lawm. Mas tsam ib pliag nej muaj qee leej nej ho hais tias, ua cas ho muaj ob peb zaj nkaus nyob rau tib lub zos xwb. Tiam sis kuv hais li no na, cov zos ntawm no mas tsis hais niaj hnub niam no los yog lub sij hawm thaum ntawd, kuv ntseeg tau hais tias hav zoov loj nyob rau teb chaws Los Tsuas no xwb ces yeej tsuas li lub zos Xam Pooj los lub zos Naj Phua ntawd los xwb, lub zos Xuv Phuas hav zoov ces tsuas loj li ntawd lawm xwb, tsis muaj lub hav zoov loj hav zoov laus dua ntawd lawm. Nyob tag nrho rau teb chaws Los Tsuas tej no mas raws li kuv ntseeg mas yuav tsum muaj cov hav zoov loj hav zoov laus txij li cov hav zoov ntawd los lawm xwb no na. Mas peb ib tsoom mloog sawv daws, peb sawv daws yeej paub zoo txog lub khaj fais fab Nab Nyiaj ib uas lawv tauv nyob rau sab Npaum Lis Kham Xais ntawd. Ces los mus rau niaj hnub niam no mas cov zos uas kuv tham ntawm no mas yeej raug lub niam no khaj fais fab lossis lub pas dej tauv ntawd muab nyab tag lawm. Ces cov zos no tsuas yog dab neeg rau peb sawv daws tau tham lawm xwb. Yuav kom hais tias coj mus saib tau lub zos kiag mas tsis muaj lawm, nyob rau puag qab thaum dej lawm. Tiam sis tej hav zoov hav tsuag tseem nyob na. Ces peb sawv daws tig rov qab los mus rau xyoo 2007 lossis xyoo 2008 ntawd, nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas lawv tseem tsis tau yuav cov hmab dag dawb, tiam sis nyob rau xyoo ntawd mas lawv yuav yuav cov hmab dag daj lawm no na. Ces lub sij hawm uas xyoo 2007 ntawd ces tus yawg Txooj Nchai thiab pog Txooj Nchai nkawd no mas nkawd nyob rov rau sab zos Npab Pub lawm. Ces pem lub zos Npab Pub pem no ces yeej yog ib lub zos Nplog muaj Hmoob qhov nyuag yim li yawg Txooj Nchai lawv xwb. Ces feem coob kiag ces yeej yog Nplog coob xwb no na. Thiab lub zos Npab Pub ntawd los ho nyob rov rau sab Xeev Khuam lawm. Tiam sis lub zos Npab Pub thiab lub zos nim no Huaib Pam Mooj lossis lub zos Xam Pooj no mas yeej puav leej uas nim no koom ib tug dej, tus dej Xeev lossis tus dej Nab Nyiaj ntawd xwb. Ces thaum ntawd mas tus yawg Txooj Nchai thiab pog Txooj Nchai no no mas, pog Txooj Nchai yog nkauj Hmoob Vaj. Ces pog Txooj Nchai cov neej tsa niam txiv ib plab yug mas nyob rov rau sab nim no Xam Pooj los mus rau sab uas Huaib Pam Mooj ntawd thiab sab Xu Phuas ntawd tag lawm. Ho yawg Txooj Nchai cov kwv tij no mas nws ho nyob rov rau sab Phoo Xab Vam sab Xeev Khuam ntawd. Ces yawg Txooj Nchai lawv mas lawv yog Hmoob Lauj no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces yawg Txooj Nchai thiab pog Txooj Nchai nkawd nyob rau pem zos Npab Pub ces tsis muaj nyiaj txiag tej siv lauj ces hais li ntawd ces tab tom tav tau thaj tsam li lub caij uas muab nplej tag nrho yuav npaj los mus noj peb caug ntawd. Ces ho tsis muaj nyiaj los mus npaj khaub ncaws rau me tub me nyuam tej thiab lauj ces nim no yawg Txooj Nchai nkawd cov neej tsa uas nyob rau sab Huaib Pam Mooj no thiaj li tso xov tuaj rau yawg Txooj Nchai nkawd tias, nyob nram peb zos nram no mas tab tom lawv yuav yuav hmab dag kawg nkaus li es lawv kuj muab nqis zoo thiab hmab dag los ntau ntau thiab. Es yog hais tias yawg Txooj Nchai nkawd tsis ua dab tsi ua qoob ua loo tej tag lawm no ces kom yawg Txooj Nchai nkawd tuaj nram uas nim no zos Huaib Pam Mooj nram no tso tuaj nrog cov neej tsa sawv daws mus xawb seb puas tau nim no ib ob kawg hmab dag coj los mus muag es seb puas tau kis nyuag puav nyiaj coj mus rau me nyuam ua peb caug. Thaum no ces yawg Txooj Nchai lawv cov neej tsa lawv thiaj li hais li no tuaj rau yawg Txooj Nchai nkawd no na. Thaum ntawd mas yeej muaj muab cov niag Nplog tuaj mus txhos ntses rau sab dej Naj Miaj ntawd ces lawv yeej tso xov ntws nrog rau cov Nplog no tuaj mus rau puag pem zos Npab Pub ces lawv tuaj mus hais li no rau yawg Txooj Nchai nkawd. Ces thaum no ces yog yuav tuaj no ces tuaj mus deb na, yog yuav tuaj mus rau puag pem zos Npab Pub tuaj mus rau puag nram zos Huaib Pam Mooj ces deb heev. Ces yog tias yuav tuaj raws tus dej Xeev lossis tus dej Naj Miaj ntawd nqis hav tuaj xwb no ces tuaj ko taw ces ntshe tuaj ib hnub kev tsaus ntuj ntag los xyov puas txog thiab lauj. Rau qhov thaum ntawd mas yeej tsis tau muaj ib txoj kev twg hais tias nim no txoj kev no yuav taug mus tshwm rau lawv puag nram zos Huaib Pam Mooj, lossis txoj kev no yuav taug tuaj mus tshwm rau puag pem zos Npab Pub. Ces thaum ntawd tsuas muaj hais tias cov nplog nyob puag pem zos Npab Pub lawv muaj muaj kev raws tus dej Naj Miaj lossis tus dej Xeev ntawd nqis hav tuaj mus txhom ntses yav puag nram Huab Pam Mooj nram no xwb. Ces lawv tuaj mas lawv yeej tuaj deb kawg nkaus li thiab tiam sis yeej tsis tau txog lub zos Huab Pam Mooj. Ho muaj qee leej nplog uas lawv yeej txhob txwm taug dej tuaj xwb ces cov no mas tib co txiv neej ua ua tau xwb. Ces lawv kuj tuaj tshwm rau puag sab nram zos Huab Pam Mooj nram no thiab. Tiam sis mas ntev ntev mam muaj tej tug tuaj xwb no na, ces yeej tsis tau muaj ib txoj kev hais tias kom nim no yog kev du lug li peb Hmoob kev mus liaj mus teb, yuav taug tuaj puag pem zos Npab Pub tuaj mus rau zos Huab Pam Mooj. Ho cov Hmoob uas nyob nram Huab Pam Mooj los thaum ntawd ces nyob sab Huab Pam Mooj ntawd ces hav zoov loj loj ces lawv nrhiav nim no ntses nrhiav nas nrhiav noog ces lawv nrhiav tsis deb ntawm lawv lub zos ntawd xwb ces twb tau noj lawm. Ces lawv yeej tsis taug deb tuaj mus rau puag pem sab Npab Pub pem no na. Los mus rau thaum ntawd ces yawg nim no Txooj Chais nkawd thiaj hais tias yog yuav mus tsheb ces yuav tau mus lawm puag sab Phoos Xab Vam, mam li tuaj los mus rau sab Vias Cas ces mam li rov qab nce tuaj mus rau sab Mees Hoj ntawd ces mam li tuaj mus rau sab Huab Pam Mooj ces yog mus tsheb ces yuav tag nyiaj ntau thiab. Tsis tas li ntawd los yuav siv sij hawm ntau thiab ces ua li no, qhov no rau lawm nram Huab Pam Mooj ces nyaj yuav tsis deb thiab, raws tus dej Xeev no nqis hav xwb, ces nyaj yuav thaj tsam li uas ib hnub ke xwb ces nyaj txog lawm. Ces tus yawg Txooj Chais no thiaj li hais tias kom pog Txooj Chais nkawd tuaj. Tab tom thaum ntawd ces muaj ib pab nplog lawv tab tom yuav tuaj mus txhom ntses puag nram tus dej Xeev puag nram qab deg nram no no na. Ces thaum ntawd ces yawg Txooj Chais nkawd thiaj li hais tias ua li ntawd ces tab tom cov nplog no yuav tuaj ces nkawd nrog cov kwv tij nplog no tuaj, cov kwv tij Los Tsuas no lawv nim no sawv daws tuaj ua ke. Ces yawg Txooj Chais nkawd thiaj npaj khoom ces thaum xub mas tuaj sab Npab Pub tuaj mas lawv caij phuaj tuaj no na, caij phuaj caij nkoj tuaj ces tuaj tuaj ib nyuag pliag ces phuaj nkoj tej tuaj tsis tau lawm ces lawv tuaj ko taw tuaj. Lawv tuaj ces tuaj tuaj ib chim tav tau thaj tsam li nim no yog 1 moos tav su ntawd ces cov niag nplog txawm hais rau yawg Txooj Chais nkawd hais tias, Ob, tav su lawm tshaib plab lawm ces ntshe peb yuav tau txhom me ntsis ntses noj su tso. Ib nyuag pliag ces peb yuav mus qhov no nrad thaj tsam li 1 xuab moos xwb ces peb txhom ntses nrad. Ces seb yawg Txooj Chais nkawd puas nyob nrog cov nplog noj su, yog hais tias tsis nyob no ces nim no yawg Txooj Chais nkawd tseem tshuav kev deb thiab tsam nkawd mus tsis txog tsaus ntuj ces yawg Txooj Chais nkawd mus ua ntej los tau. Ces cov niag nplog no txawm hais li no rau yawg Txooj Chais nkawd no na. Ces yawg Txooj Chais los kuj tsis tau paub hais tias xyov qhov no rau nrad puas deb npaum cas thiab lauj. Ces cov nplog thiaj hais rau yawg Txooj Chais tias qhov no rau nrad mas raws li peb mus mus mas tseem tshuav kev thaj tsam li yog koj mus ceev ceev ces tseem tshuav thaj tsam li rau xya xuab moos ntxiv mas thiaj txog. Ces koj mus txog ntua rau puag nram nim no nej cov txheeb ze cov phij noob zos puag nrad mas ntshe yuav tav tau thaj tsam li 7 moos 8 moos tsaus ntuj ntawd yog koj mus kev ceev ceev thiab koj yeej paub paub kev lawm. Tiam sis mas peb yeej mus mus txhom ntses tshwm plaws rau puag nrad ces nim no yeej muaj muaj qub kev neb mus ces ua zoo saib mus ces yeej pom kawg yeej paub kawg, neb raws peb tej qub kev mus xwb. Ces thaum no ces cov niag nplog thiaj txawm hais li no rau yawg Txooj Chais nkawd no na. Ces nkawd los kuj maj maj tsam tsaus ntuj thiab ces nkawd thiaj li ceev nrooj tuaj puag pem thaum qhov cov nplog noj su pem, ceev nrooj tuaj ces yeej raws nplog txoj qub ke tuaj. Koj tib zoo saib ces nplog txoj qub ke ntawd yeej dub lug npaum nkaus li ib txoj kab tsiaj tuaj ntag. Ces thaum no ces Txooj Nchai nkawd ob niam txiv nkawd tuaj lauj. Ces qhov no mas yog Txooj Nchai nkawd ob niam txiv nkawd tuaj ua ntej ces cov nplog uas lawv lawv qab tuaj ces nim no lawv noj su tag xwb ces lawv tuaj ces ua cas lawv tuaj mus ces lawv yeej raws nraim Txooj Nchai nkawd txoj qub lwg kev nkawd tuaj. Ces ua cas txog rau ib tug me nyuam kwj ha dej qhov ntawd mas av muaj ntsis noo tsawv ces lawv yeej pom Txooj Nchai thiab niam Txooj Nchai nkawd ob tug hneev taw tsuj ua ntej kiag lawm ntag. Tiam sis ua cas ho pom ib tug hneev taw tsov tsuj kiag nrog nkawd cov hneev taw uas ntawm tus me nyuam kwj ha dej ntawd ntag no na. Ces thaum no ces cov nplog ntawd thiaj hais tias, Ub, tsam ib pliag nim no tsov lam caum Txooj Nchai nkawd ob niam txiv xwb lauj. Ces thaum no ces ub, cov nplog pom niag hneev taw tsov no thiab ces tsis yog nplog kwv nplog tij lauj, ces nplog tsis raws tuaj thiab lauj. Nplog tseem ntshai thiab ces nplog tseem hais tias nim no nram no pom hneev tsov lawm ces kom rov qab mus txhom yav pem xwb. Ces cov niag nplog lawv txawm rov qab los mus rau yav pem toj zog pem no lawm no na. Ces ntshe tus tsov ntawd yeej caum Txooj Nchai nkawd mus ces Txooj Nchai nkawd mus ces nkawd tsis tau pom qab thiab lauj. Ces thaum ntawd ces ntshai yuam kev thiab ces mus qab qeeb lauj. Ces Txooj Nchai nkawd mus kiag tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag uas nkawd tau tawm teeb ces yeej tseem tshuav deb mam li txog nram lub zos nim no Huaib Pam Mooj nrad no na. Ces thaum uas Txooj Nchai nkawd twb maub tuaj lawm, ntshe twb maub tau thaj tsam li ib xuab moos, ntshe thaum ntawd twb tav tau thaj tsam 7 moos tsaus ntuj ntawd lawm. Ces hav zoov loj loj tsaus nti lauj, ces ntsia nim no nplog tej qub lwg tej qub ke uas nplog tuaj tuaj ces tsis tshua paub lawm lauj. Ces yog hais tias koj yuav raws tus dej xeev xwb no ces muaj muaj tsag dej los mus rau nim no dej loj loj dej phem phem ces raws dej los dej deb deb thiab dej loj loj phem phem ces tuaj nyuaj nyuaj ces yuav tau raws nplog tej qub lwg ntawd tuaj xwb ces tsaus ntuj lawm thiab ces tsam ib pliag yus yuav maub mus los tsis pom nplog tej qub lwg ces ho yuav uas nim no poob zoo los mus rau yuam kev tej thiab ces haj yam yuav nyuaj, hav zoov loj loj tas zog ces ntshe yuav tsam mus tsis ncaj lawv lub zos ntawd lauj. Ces thaum no ces Txooj Nchai thiaj hais rau niam Txooj Nchai hais tias, Ub, koj niam lauj, tsaus ntuj lawm ces ntshe wb yuav tau pw no ib hmos tso, es tag kis wb mam sawv ntxov mus ces nyaj yuav tsis tau tav su lawm ces wb twb txog nram nim no niam tais lawv zos lawm. Ces hmo no ntshe wb yuav tau pw no ib hmos tso. Ces hmo ntawd ces Txooj Nchai yeej muaj rab phom uas nim no Txooj Nchai yeej kwv rab AK thiab no no. Ces Txooj Nchai nkawd ob niam txiv nkawd thiaj li hais tias pw los pw. Thaum ntawd ces tej zaum tus tsov uas cov nplog nyob pem npab pub nrog Txooj Nchai nkawd tuaj pom no yeej raws Txooj Nchai nkawd los ze ntawd lawm ntag no los mas. Ces Txooj Nchai nkawd ob niam txiv nkawd tuaj mus txog rau ntawd ces nkawd txawm tuaj mus txiav tsuag tsuag xyoob ntoo tej los mus ua tsuag tsuag tau ib niag me nyuam tsev nyob hav zoov loj loj ces koj yuav uas nim no fus tsuag tsuag tom tej pw xwb los tsis tshua kaj siab ces yuav tau ua ib niag tsev. Txawm lub niag tsev vov nplooj ua dog ua dig xwb los tsuas yog ib lub qua tsev nyob rau ntawd lawm ces zoo li yus kaj siab dua no na. Ces thaum ntawd nkawd thiaj txawm ua tsuag tsuag tau lub tsev ntawd tag nrho ces nkawd thiaj rauv kiag tau ib lub cub tawg cia ces yawg Txooj Nchai thiaj hais rau pog Txooj Nchai tias, Ub, koj niam, nim no tsaus ntuj heev lawm thiab ces mus wb txiav ib lub raj tso wb mus nqa ib rag dej los wb noj hmo tsuag tsuag yuav pw. Ces yawg Txooj Nchai nkawd thiaj li txiav tsuag tsuag tau ib lub raj dej no na. Ces nkawd thiaj li nqis kiag mus rau lawm nram dej xeev ces nkawd txawm mus cug kiag tau ib raj dej nrad. Nkawd txawm coj los mus ces coj los mus noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces nkawd txawm pw lawm. Ces nkawd lub cub tawg mas nkawd yeej tso liab pliv nrad ntag no na. Ces thaum ntawd mas nkawd lub tsev ntawd los nkawd ua ces tsuas yog ua lub niag tsev tuam tsa ib sab xwb, ces ob sab ces yeej tsis xov li ntag no na, ces lub cub tawg ces nyob rau sab nrad. Ces yawg Txooj Nchai mas yawg Txooj Nchai pw puab rov rau sab uas lawv lub zos Huaib Pam Mooj lawm. Ho pog Txooj Nchai no ces pog Txooj Nchai ho pw puab rov los mus rau sab zos Npab Pub lawm. Muab hais los ces yawg Txooj Nchai pw rov rau sab nrad, yawg nim no pog Txooj Nchai pw rov rau sab pem ntag no los mas. Ua cas nkawd nyuam qhuav pw kiag tib nyuag pliag thaum ntawd mas lub cub tawg tshuav ncaig liab plis lawm xwb. Ces nyob rau nram yawg Txooj Nchai sab ces ua cas yawg Txooj Nchai txawm hnov kiag zoo li dab tsi los mus ces yeej hnov hnyav ncawv zoo li hav zoov hnyav ncawv ntag no lauj. Hnov mus kiag ntawd rau nrad lawm xwb. Thaum ntawd mas lub qhov cub yeej tseem ciaj ncaig liab plis. Koj ntsia mas yog hais tias muaj neeg los mus zaum nte taws tej koj yeej tseem pom neeg no na. Ces thaum ntawd los yawg Txooj Nchai rab phom ces yawg Txooj Nchai muab tso rov rau yav pem hauv ncoo tsawv lawm. Ces thaum no ces zoo li ib ce tej txias zias hauv zoo li hav zoov hnyav ncawv tog log ntawd ces yawg Txooj Nchai thiaj saib zoj ub tsis khwm, tsam ib pliag muaj dab tsi los ub. Thaum ntawd ces yawg Txooj Nchai thiaj li muab kiag rab phom los mus nkaug kiag mos txwv rau hauv ntag no na. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces los tib tug mas loj tsis loj lauj, txaij nraug zees mas txawm siv los mus muab cov hluav ncaig cov tw taws nrad dov ntag. Ces thaum no ces xyov yog yawg Txooj Nchai maj los xyov ntshai lauj, yawg Txooj Nchai cia li nqa hlo rab AK rau ces rau ntua rau tus tsov nrad tib teg ua nws tsis paub hais. Pem lub hauv phom mas taws txim liab vog, hauv phom AK ces nrov loj loj thiab ces ua nws pog Txooj Nchai sawv tsees tam sim. Ces thaum no ces pog Txooj Nchai nkawd thiaj nim no qw tawg ntho hais tias, Ua cas tua dab tsi, tua dab tsi? Yawg Txooj Nchai thiaj hais tias, Tsov twb los thauj tw taws ntawm ko lawm. Ces thaum no yawg Txooj Nchai nkawd thiaj rov qab hlo mus nim no rauv taws cia no na. Ces nkawd thiaj li rauv kiag tsuag tsuag tau ib lub cub tawg cia ntsa paug dua ces, ub, thaum no ces tsis tau luag pw lawm lauj, hauv av ces yeej tsis tau luag pw li lawm. Ces yawg Txooj Nchai txawm hais rau pog Txooj Nchai hais tias, Ub, koj niam, yog zoo li no ces ntshe tsis tshua tau luag pw lawm ces ntshe wb yuav tau nce mus pw saum ntoo, koj nce puas tau? Ces pog Txooj Nchai los nws tsis paub nce ntoo thiab lauj. Ces thaum no ces tsis pom qab ua cas lauj, yuav ua cas nyob li no zov ib hmos kaj ntug tsam ib chim ncaws dab ntub es yuav ua cas tsov los es tsis hnov ces ntshe wb kawg nim no raug tsov muab xwb. Ces yawg Txooj Nchai thiaj tias ua no na, li cas los ntshe hmo no ntev heev ces nyob los tsam ib pliag tuaj sab sab ces tsam nim no yus lub siab mas hais tias yus tsis tsaug zog no tiam sis dab ntub laum ces ntshe tsam ib pliag ho tsis hnov, ces ho yuav muaj xwm li cas thiab ces ua no, kuv nqa phom tso kuv taws teeb thiab koj taws teeb thiab tso. Nyob rau pem toj zog pem twb muaj muaj xyoob tuam tswm ces wb mus txiav tsuag tsuag ob peb tug xyoob tuam tswm los es wb tuam kom tau ib lub lawj thiab tuam kom tau ib tug ntaiv siab ntshua nce tso, maj mam tua koj nce tso, wb ntshe wb yuav tau mus pw puag saum lawj xwb. Ces yawg Txooj Nchai thiaj hais li ntawd rau pog Txooj Nchai ces thiaj hais tias ua li los ua li. Ces pog Txooj Nchai nkawd ob niam txiv nkawd thiaj li mus txiav xyoob pem uas nim no roob pem los yuav npaj coj los ua lawj no na. Ces ua cas nkawd ob niam txiv nkawd mus txog rau pem ces pom ib tsob niag ntoo vaj khaum loj loj tas zog ces yawg Txooj Nchai txawm hais tias mus saib seb tsob vaj khaum ntawd puas khoob li cas es puas zoo, yog hais tias zoo ces yawg Txooj Nchai thiab pog Txooj Nchai nkawd mus nyob rau hauv xwb. Ua cas yawg Txooj Nchai txawm mus tsom kiag teeb rau hauv no, ua niag tsov ntawd los mus pw tib tug mas duav khau cees hauv ntag no lauj. Tsob niag vaj khaum hauv mas luaj nkaus, ntshe tseem loj dua cov phawv ib ces ua ua nreej ces hauv khoob loj loj no ces yawg Txooj Nchai tsom kiag teeb rau ces pw tib tug duav khau cees hauv. Thaum ntawd ces ntshe niag tsov ho tsis ceev faj thiab lauj, ces yawg Txooj Nchai cia li rau ntua rab AK rau ces tib teb rau ces ua nws niag tsov cia li zuav kiag rau hauv lawm lauj. Ces thaum no ces yawg Txooj Nchai cia li ceeb lo dhau lawm ces qw tawg ntho rau pog Txooj Nchai hais tias khiab no xwb ces pog Txooj Nchai thiab yawg Txooj Nchai nkawd cia li sib tw dhia saum nim no lub niag hauv paus vaj khaum saud dhia los mus ti nkaus puag nram ntug dej nram no. Ces thaum no ces yawg Txooj Nchai nkawd mam li feeb meej hais tias ua cas twb tua ib teg muaj ceem npaum ntawd tej zaum niag tsov tuag lawm. Ces yawg Txooj Nchai thiab pog Txooj Nchai nkawd mam li nim no rov qab los nram uas nim no ntug dej nrad los mus rau pem nkawd lub chaw pem no. Nkawd los mus txog pem no ces yawg Txooj Nchai thiaj hais rau pog Txooj Nchai tias, Ub, ntshai dhau lawm ces ua no, tsis paub xyov yog tua tuag los tsis tuag li, tiam sis tej zaum li cas los tus tsov pem sab lawm. Ces ua no na, nim no koj ua kuv luag tso wb rov qab ob leeg maj mam nyas mus seb twb muaj phom zoo lawm ces wb ob leeg maj mam nyas mus rau lawv pem uas lub hauv paus vaj khaum pem seb, mus saib seb tua puas raug tus tsov pem. Ces yawg Txooj Nchai thiab pog Txooj Nchai nkawd thiaj li txawm rov qab maj mam nyas nram no tuaj ces nkawd thiaj maj mam nyas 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 tuaj txog. Tuaj txog pem lub hauv paus vaj khaum pem no no, ua nkawd tua tau tib tug tsov mas loj tsis loj. Thaum ntawd ces ntshe ze thiab ces yawg Txooj Nchai yeej twb nkaus rau hauv pliaj ntag no na, tib teb rau ces nruab pliag tshab plaws rau nram uas nim no lub nrov log siab nrad ntag. Phom AK muaj muaj zog thiab ces teb rau ces tshab plaws ntawd ces niag tsov cia li zuav zog rau hauv. Ces thaum no deb thiab lauj thiab ho ntshai heev thiab ces nkawd yeej tsis yuav tus tsov ntawd li no lauj, saib tus tsov ntawd tuag lawm ces yawg Txooj Nchai nkawd txawm rov qab los mus rau nram chaw nram no ces nkawd kuj ho xav tias tej zaum muaj ib tug ntawd xwb no lauj, ces nkawd thiaj txawm rov qab los mus pw nram no. Ces hmo ntawd los kuj nkawd tua tua phom ces ntshe tsov ntshai thiab ces tsov tsis los thiab. Ces nkawd pw ib hmos kaj ntug, los mus rau tag kis kaj ntug tav tau thaj tsam li 6 moos sawv ntxov xwb ces yawg Txooj Nchai thiab pog Txooj Nchai nkawd txawm rov qab nim no raws Nplog txoj qub ke ces nkawd txawm rov qab raws tus dej xeev ntawd nqis hav tuaj. Ces nkawd tuaj ces tuaj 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 ces tuaj mus ze rau puag nram nim no cov Hmoob Huaib Pam Mooj lawv chaw uas lawv yog yos hav zoov lawm ntag no na. Tuaj mus txog ces lawv yeej pom Hmoob Huaib Pam Mooj tej tsev uas lawv tuaj mus cuab ntses tej es lawv tuaj mus pw ua tsev tej pem ntug dej yeej pom tuab ntws lawm ntag. Ho yeej pom lawv tej tsev yos hav zoov tuab ntws tuab ntws lawm ntag. Ces thaum no ces yawg Txooj Nchai thiab pog Txooj Nchai nkawd mam li kaj siab thiab mam tau luag. Ces yawg Txooj Nchai nkawd mas nkawd tsis paub hais tias nyob rau ntawm uas nim no sab uas cov Hmoob Huaib Pam Mooj ntawd tuaj mus yos yos hav zoov ntawd ces twb muaj ib tug tsov yeej los mus hem hem cov Hmoob uas lawv tuaj mus yos hav zoov ntawd kawg thiab lawv yeej tua tsis tau li thiab no na. Mas tus tsov ntawd yeej keev nyob rau sab hav zoov ntawd ntev heev los lawm. Ces yog hais tias koj mus yos hav zoov nyob rau sab Huaib Pam Mooj ntawd es yog thaum twg hnov qaib qua qua es hnov tib lub suab xwb ces kom txhob mus raws li ntag no na, yeej yog tus tsov ntawd xwb. Ho yog hais tias hnov zoo li neeg tham plawv plo plawv plo, hnov zoo li tham zom zaws ces yeej yog tus tsov ntawd xwb thiab ntag. Ho thaum twg hnov zoo li neeg khawb puj poog puj poog lossis khob khob cav tej no ces yog tus tsov ntawd xwb ntag no na. Mas tus tsov ntawd mas ua tau peb plaub lub suab li no, mas cov neeg tsis paub mas yeej mus raug tus tsov ntawd tom ntau leej lawm. Ces thaum no ces yawg nim no Txooj Nchai thiab pog Txooj Nchai nkawd tuaj ces nkawd twb tuaj mus dhau plaws lub hav zoov uas cov Hmoob ntawd tuaj mus pw pw yos hav zoov tuaj mus pw pw txhos ntses ntawd lawm. Ces thaum no twb ze lawv lub zos Huaib Pam Mooj ntawd heev lawm. Ces nkawd txawm tuaj mus txog rau lawv ib daim qub teb nplej, neeg nyuam qhuav ua tag nrho, ntxim li lawv nyuam qhuav tuaj mus muab tag nrho ntawd xwb ces lawv tsis nyob lawm no na. Lawv txawm mus nram tsev lawm tiam sis mas lawv yeej ua txhab nplej tib si nyob rau pem. Ces thaum no ces yawg Txooj Nchai nkawd txawm zoo siab tias, Ub, tuaj txog lawm tiag. Ces thaum no ces nkawd thiaj hais tias raws Hmoob txoj kev uas Hmoob tuaj mus ua teb nplej ntawd rov qab los nram puag nram zos Huaib Pam Mooj lawm xwb. Ces yawg Txooj Nchai nkawd thiaj los mus txais tau Hmoob txoj kev teb no ces nkawd thiaj raws kiag txoj kev teb no txog ntua hauv qab zog hauv xwb ces txawm mus pom Hmoob tej qhov khawb hmab dag liab vwj vog lawm ntag no na. Ua cas yawg Txooj Nchai nkawd dhau plaws cov qhov khawb hmab dag ntawd hauv qab zog xwb ces txawm hnov zoo li leej twg khawb puj poog puj poog ho zoo li tham plawv plo plawv plo lawm ntag. Yawg Txooj Nchai thiab pog Txooj Nchai nkawd thiaj hais tias, Ua cas tsis yog muaj neeg tuaj mus nim no khawb hmab dag ze ntawd pob? Mas thaum ntawd lub niag zos Huaib Pam Mooj ces yeej yog tib co kwv tij Hmoob Vaj, yeej yog yawg Txooj Nchai nkawd cov neej tsa xwb ces yawg Txooj Nchai nkawd thiaj tias, Ub, tej zaum yog uas nim no dab laug lawv xwb lossis yawm txiv lawv xwb pob. Wb sim mus seb, tej zaum lawv tuaj mus pw khawb hmab dag no xwb. Ces yawg Txooj Nchai thiab pog Txooj Nchai nkawd thiaj li nam ntiag tuaj mus rau lawv tom qhov uas pheej khawb puj poog puj poog tom no ntag no na, thiab qhov uas pheej tham plawv plo plawv plo tom no. Thaum ntawd los yawg Txooj Nchai tsis nco nkaug mos txwv thiab lauj. Ces yawg Txooj Nchai nkawd maj mam nam zus nam zus nam zus tuaj, ze zus ze zus ze zus ces hnov ua puj poog puj poog ho tham plawv plo plawv plo hauv tau niag xyoob hmab hauv tuaj ho zoo li tau xyoob hmab hauv cav co nto co nto thiab ntag no na. Ces thaum no ces yawg uas nim no Txooj Nchai nkawd tias, Ub, dab laug lawv khawb hmab dag pem ntag. Yawg Txooj Nchai nkawd thiaj li nce kiag ntawd rau saum tau xyoob hmab saud, tshwm plaws saud no ua tib tug mas loj tsis loj ho taub hau mas txaij nraug zees ho ko tw mas loj tsis loj, nplawm puj poog puj poog ho lub niag qhov ncauj mas txhais plawv plo plawv plo mas ua plawv plo plawv plo ntag no na. Ces thaum no ces yawg Txooj Nchai saib zoj tsis tau lawm ces yawg thiaj nqa hlo rab phom rau rau ntua rau tib teg ob peb teg sib law liag ntawd rau tag nrho ces hu yus thaum ntawd ces tsov los ntshai ho yus los ntshai ces yawg Txooj Nchai thiab pog Txooj Nchai nkawd ces dhia saum tau xyoob hmab saud los ces tsis paub hais xyoob hlais mas ua nws teb pog Txooj Nchai lub hauv caug ntua kiag ib kab ntev nkaus ib tug ntiv tes no ho xyov niag tsov ces xyov nws khiav nws rau qhov twg lawm lauj. Thaum ntawd ze thiab yawg Txooj Nchai tua phom nrov loj dhau lawm thiab ces ntshe niag tsov ntawd ntshai thiab los xyov ua cas. Thiab tsis tas li ntawd los tej zaum niag tsov ntawd nim no mus nrhiav tau noj tsau plab ces ntshe thiaj li uas nim no ua tsis tau li cas rau yawg Txooj Nchai nkawd no na. Ho yog txhob li ntawd es yeej yog txhob txwm tus tsov ntawd dib yawg Txooj Nchai nkawd mus tom xwb mas ntshe xyov nkawd puas yuav dim li lawm ntag. Ces thaum ntawd mas tos tus tsov ntawd pheej ua li ntawd os, cov Hmoob nyob hauv Huaib Pam Mooj lossis nyob hauv lub zos Xav Pooj hauv lawv mus yos yos mas lawv hais tias yog hais tias leej twg nim no mus hais lus lossis mus phov kov riam kov phom tej ze qhov uas tus tsov ntawd nyob ces tus tsov ntawd yeej los mus nplawm ko tw los mus ua qaib qua los mus ua neeg tham lus li ntawd rau cov uas lawv mus ze ntawd ntag no na. Ces thaum ntawd ces yawg Txooj Nchai nkawd mus ze ces tus tsov ntawd thiaj los mus ua li ntawd rau nkawd ces ua nws yawg Txooj Nchai thiab tus tsov ntawd mas lawv mas sib tw dhia, koj los ntshai ho kuv los ntshai li. Ces thaum no ces yawg Txooj Nchai nkawd tua tag nrho ntawd los ces nkawd cia li khiav ceev nrooj los mus ces los ib nyuag pliag ces tshwm plaws puag nram lawv lub zos Huaib Pam Mooj nram no. Thaum uas yawg Txooj Nchai nkawd los tshwm nram no nkawd mam li tuaj mus piav qhia rau niam tais dab laug lawv mas tsis paub hais li, piav tshee piav tshee piav kua muag ntws si xwb. Ces thaum no ces ub pog Txooj Nchai tuaj txog pog Txooj Nchai nim no lub hauv caug raug mob hnyav heev lawm ces pog Txooj Nchai khawb tsis tau hmab dag lawm. Ces yawg Txooj Nchai tuaj mus nrog dab laug nrog niam tais yawm txiv lawv khawb khawb hmab dag ntshe tau yuav luag muaj ib hlis no na. Khawb tau ntau lawm thiab ces lawv yeej kev khawb kev ziab ces lawv thauj cov hmab dag ntawd coj tuaj mus uas nim no muag rau nram uas zos Naj Yuam no tag ces yawg Txooj Nchai nkawd tsis tau luag los txoj kev uas nim no nkawd tuaj ntawd lawm ces nkawd thiaj li mam tuaj rov rau puag sab Moos Cab ces nkawd mam tuaj mus rau sab uas nim no Looj Ceeb, sab uas sab Looj Ceeb los mus rau sab ze Xeev Khuam ntawd ces nkawd mam li hla sab ntawd rov qab los mus rau puag tom zos Npab Pub lawm no na. Lub sij hawm thaum ntawd mas kwv yees thaj tsam li xyoo 1950 tawm mus rau xyoo 1960 ntawd. Thaum ntawd mas yawg Xaiv Vaj thiab yawg Nom Lwm lawv nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 17 xyoo mus rau 20 xyoo ntawd xwb. Ces thaum ntawd yawg Xaiv Vaj thiab yawg Nom Lwm lawv, lawv yeej puav leej pab tej laus es qos es nra rau txhua txhua daim liaj daim teb li. Ces tab tom lub xyoo ntawd yog lub nyas uas yuav luag noj peb caug ntawd. Ces yawg Xaiv Vaj niam lawv txawm hais rau yawg Xaiv Vaj thiab hais rau yawg Nom Lwm niam lawv hais tias yuav noj peb caug lawm ces kom cov niam txiv tub sawv daws lawv mus npaj nra npaj qos tej los mus cia tso, es noj peb caug thiaj li muaj qhauv pub npua, es ho yuav tau los mus so li plaub tsib hnub los mus rau kaum tawm hnub ntawd, ces thiaj li muaj qhauv npua los mus rau npua noj. Thaum no ces lawv cov laus hais li no ces lawv thiaj coj yawg Xaiv Vaj thiab yawg Nom Lwm lawv cov hluas ntawd mus pab cov laus ev nra tau ob hnub txwm nkaus. Los mus rau hnub thib ob ntawd ces yawg Nom Lwm txawm hais rau yawg Xaiv Vaj hais tias, uas nim no koj nqa phom mus lawm pem teb qos tso, es mus txog pem ces cov laus lawv muab tau nra cia ces yawg Xaiv Vaj thiab yawg Nom Lwm nkawd mus uas nim no yos thaj tsam li ib chim los puas yog ib hmos tej. Ces yawg Xaiv Vaj thiab yawg Nom Lwm nkawd mam li rov qab los mus ev nra ces nkawd mam li qab los mus tsev. Tsam ces ho noj peb caug lawm ces ho yuav los mus nyob ib nyuag ntu ntev loo thiab ces tsis tau tuaj mus yos lawm. Yawg Nom Lwm txawm hais li no rau yawg Xaiv Vaj. Nyob rau thaum ntawd mas yawg Nom Lwm lub npe uas lawv tseem hu sij hawm thaum hluas ntawd mas lawv tseem muab hu ua Lwm no xwb. Ho yawg Xaiv Vaj lub npe thaum ntawd los yeej tseem muab hu ua Vaj no xwb. Tiam sis tom qab thaum uas nkawd muaj poj niam me nyuam muaj neej tag ces lawv mam li ho muab hu ua Xaiv Vaj thiab Nom Lwm no lawm. Ces thaum ntawd Lwm thiab Vaj nkawd nqa phom ces nkawd mus txog rau lawm puag pem teb, nkawd thiaj li hais rau cov laus hais tias kom lawv muab nra cia tso, es nkawd yuav mus yos thaj tsam li ib hmos tej los yog ib chim nkawd mam li los. Ces nkawd mam los mus nog nra nkawd mam li qab. Txawm hais li no rau cov laus, ces cov laus lawv txawm, sij hawm thaum ntawd mas yeej yog mus khawb qos xwb, ces lawv txawm khawb tsuag tsuag tau ib leeg ib kawm tag nyob rau hnub thib ob ntawd. Ces txawm khawb tsuag tsuag cia thaj tsam li txaus Xaiv Vaj thiab Nom Lwm nkawd ev. Ces cov laus lawv txawm los lawm. Ces tus hluas uas Vaj thiab tus hluas Lwm los yog tus yawg Xaiv Vaj thiab yawg Nom Lwm no, nkawd txawm mus yos hav zoov lawm. Ces sij hawm thaum uas nkawd mus ntawd ces tab tom thaj tsam li tav su dua kiag, thaj tsam hnub pib qaij kiag lawm ntag. Nkawd mus ntawm cov teb qos ntawd mus rau sab uas lawv hu ua Tiaj Xyoob Khim no. Nyob rau sab tod mas yeej ib nyuag qhov mus thaj tsam li ib xuab moos tawm thiab. Ces lub nyag ntawd mas tab tom cov txiv uas lawv hu ua txiv Hmoob Xyooj no siav siav tag kev li. Ces nploos thiab nas ntsooj tej khaws khaws tag kev thiab nas ncuav tej los khaws khaws kawg nkaus. Los mus rau nas txheeb nas hooj twm tej los yeej nyiam nyiam tuaj mus tev kawg nkaus li. Thaum ntawd ces yawg Xaiv Vaj thiab tus yawg Nom Lwm no nkawd mus txog ntua nraum lub Tiaj Xyoob Khim sab nraud ces nkawd txawm mus pom ib tsob niag yuav dua tsis dua tab tom tshuav, yog thaj tsam li ib ob hnub tom ntej ntxiv ces tej zaum dua lawm. Mas nploos mas noj tawv dawb vog ho nas ncuav nas ntsooj tej mas yeej ua tawv dawb vog lawm li ntag. Thiaj li hais tias, Ua Nom Lwm lauj, koj zov tsob no tso kuv mam mam tav raws tus niag laj roob no rau lawv puag nrad seb ho puas muaj, es yog muaj ces kuv mam li ho zov nrad. Es ib pliag ces yog kuv tsis los pem no ces koj txhob rawm mus qhov twg li. Es tos kuv los txog ntawm no tso wb mam li mus muab chaw pw, yog hais tias uas nim no kuv los ho ntxov los txaus rov qab mus lawm puag nraum teb qos los wb mus rov qab rau nraud. Ces Xaiv Vaj, tus hluas Vaj los yog tus yawg Xaiv Vaj no txawm hais li no rau tus hluas uas Lwm los yog tus yawg Nom Lwm ntawd ces yawg Nom Lwm txawm hais tias ua li los ua li. Tej zaum mas nploos tej noj noj kawg thiab ces tej zaum li cas los yog koj mus nrhiav tau tsob muaj nploos noj thiab ces li cas los wb yuav tau zov nploos li lawm. Ces thaum uas yawg Xaiv Vaj thiab yawg Nom Lwm nkawd sib tham tag ntawd ces yawg Xaiv Vaj txawm mus lawm. Yawg Xaiv Vaj mus ces yawg Xaiv Vaj mus ploj ntais xwb ces nas ncuav tshe zom zaws tuaj lawm ntag lauj. Ces yawg Nom Lwm mas yawg nyob pem no mas yawg yeej tua phom pig pag pig pag pem no. Thaum uas yawg Xaiv Vaj twb ho mus nrhiav tsis tau pom txiv ces yawg Nom Lwm twb yeej tua phom pig pag pem no lawm. Ib nyuag pliag yawg Xaiv Vaj mam li mus nrhiav pom txiv ces yawg Xaiv Vaj mam mus zov nrad. Ces thaum uas yawg Xaiv Vaj mus txog rau lawm nrad ces yawg yeej mus nrhiav tau tsob txiv nas thiab nploos noj kawg nkaus li thiab. Ces yawg thiaj li txawm xav tias, Ab, twb hais rau Nom Lwm hais tias kom uas nim no Nom Lwm nyob pem tso, ib pliag kuv mus ces kuv mus los pem Nom Lwm ces Nom Lwm wb mam li mus. Ces nyaj tej zaum muaj muaj nploos noj thiab ces ntshe yuav ua li Nom Lwm hais, ntshe hmo no yuav tsis tau rov qab li lauj, yuav tau zov nploos li xwb ntag. Ces yawg Xaiv Vaj txawm xav li no ces yawg Xaiv Vaj txawm nyob nrad zov. Ces yog yawg Nom Lwm tua nploos no ces yog hais tias yawg Nom Lwm tua nploos tua phom tua nas tua tsiaj dab tsi los yawg Xaiv Vaj yeej hnov phom nrov ploj loog puag pem tuaj. Ho yog yawg Xaiv Vaj tua pem no ces yawg Xaiv Vaj uas nim no tua nrad no ces yawg Nom Lwm yeej hnov phom nrov tuaj thiab ntag. Ces ub, ua cas yawg Xaiv Vaj thiab yawg Nom Lwm nkawd zov zov ib chim twb lig lawm ntag no lauj. Nas ntsooj twb pib dhia rig ruag tuaj lawm. Ces ua cas thaum ntawd yawg uas nim no Xaiv Vaj mas yawg nyob raws kwj ha rau puag nram ub lawm, ho yawg Nom Lwm mas yawg ho nyob ib nyuag qhov siab tsawv saum no thiab ho raws tus kwj ha ntawd los rau yav pem hauv tsawv lawm. Ces ua cas yawg Nom Lwm txawm cia li hnov kiag ib lub suab nyooj lawj ntag no lauj, laus nkoos puag pem hauv kwj ha tuaj tag zoo li suab nyuj nqov tsis tsawv ntag. Ces thaum ntawd yawg Nom Lwm twb yeej poob siab tsis tsawv lawm, yeej me siab tsawv tias ub, ntshe tsis tshua khwv lawm lauj, ua cas tsis yog zoo li tej laus hais tej hav zoov no tseem muaj nqaij pom thiab los ua li cas lauj. Thaum no ces yawg Nom Lwm yeej tsis tshua tau luag lawm. Ces yawg yuav rov qab los yawg ho xav hais tias ub, yawg Xaiv Vaj wb twb ho sib teem li no lawm thiab, tsam ib pliag kuv rov qab lawm es Xaiv Vaj los txog es Xaiv Vaj ho nrhiav kuv es ho tsis pom kuv es yawg yuav ua cas paub rov qab los lauj. Thaum no ces xav li cas los xav tsis tau li lawm. Ces yawg thiaj xav zoj tias ab, nyaj uas deb deb puag pem ces nyaj yuav tsis ntshai thiab. Ces yawg txawm zaum ib nyuag pliag thaj tsam li 30 tawm nas this 40 nas this nyob lawm ntag, ua cas txawm sim hnov nplawm nplawm tw los ze ze yawg lawm ntag no lauj. Ces ub, thaum no ces yawg Nom Lwm saib zoj tsis tau lawm lauj, zaum no mas yuav tsum yog tus nqaij pom ntawd los nyob ze kuv li lawm ntag. Ces yawg Nom Lwm thiaj li xav li cas los tsis pom qab ua lawm ces, tsis pom qab ua zaj twg lawm ces yawg Nom Lwm thiaj li xav zoj tias ub, yog kuv ram tsuag tsuag ob peb tauv nplooj tsuab rau ntawm no tso, es seb uas yog Xaiv Vaj los seb Xaiv Vaj puas paub li cas xwb lauj. Thaum ntawd ces tus tsov ntawd los mus nplawm tw ze yawg Nom Lwm heev lawm ces yawg Nom Lwm thiaj li lov tsuag tsuag ob peb rev nplooj tsuab kiag ntawm yawg Nom Lwm lub chaw, ua kev tus mais phua rau ntawd ces ub, yawg Nom Lwm cia li Sawv tsees ces nqa hlo phom ces khiav tiaj lias los mus rau puag nraum teb qos nraum no lawm lauj. Ces yawg Nom Lwm cia li tsis tos yawg Xaiv Vaj li lawm lauj. Ces yawg Xaiv Vaj nyob lawm puag nram uas kwj ha puag nram ub nrad ces tsis hnov yawg Nom Lwm tua phom li lawm ntag. Ua cas thaum tsaus ntuj kiag ntawd ces yawg Xaiv Vaj mas yeej tseem tua phom tua nas tua nploos pig poog nrad. Tiam sis yawg Nom Lwm ces cia li ntsiag to tsis hnov phom nrov pem li lawm. Ces yawg Xaiv Vaj thiaj txawm xav hais tias, Ub, ntshe yog uas yawg Nom Lwm tsob tsis muaj tsiaj pob, tsis muaj tsiaj tsaus ntuj los ua cas, tsiaj nruab hnub yawg twb tua heev kawg thiab na, thiab twb pom zoo li nploos noj heev kawg, kab nploos lug lug xwb, cas yawg yeej tsis tua ib phom li. Thaum no ces yawg Xaiv Vaj thiaj li zov zov ib chim, thaj tsam li 11 moos, 12 moos hnyo ntawd lawm, ces nas tej los tuaj sib kiag lawm ho nploos tej los tsis tshua tuaj lawm. Ces yawg Xaiv Vaj thiaj li xav hais tias, Ub, tsam ib pliag uas nim no Nom Lwm tsob ho tsis muaj tsiaj ces Nom Lwm ho laj laj tos, ces ntshe yuav tsis pw los ua li cas lauj. Ces kuv mus lawm saum uas nim no Nom Lwm tso, yog txaus pw los wb mam li pw, ho yog hais tias ho tseem tsis tau sab heev los ntshe wb yuav ua tiag maub mus lawm puag nraum teb qos. Ces thaum no ces yawg Xaiv Vaj thiaj li txawm npaj tsuag tsuag muab cov nploos thiab cov nas ntim tsuag tsuag hauv hnab ces txawm ev los, los mus txog, los mus ze tsawv ntawm yawg Nom Lwm ces yawg Xaiv Vaj thiaj li txawm xav thiab txawm me siab hais tias tsam ib pliag ho zoo loj loj ces kuv lam muab rig ruag mus, ces tsam yawg Nom Lwm ho tsis pom kuv lub yeem teeb ces tsam yawg ho tsis nco xav tias yog kuv, ces yawg ho lam tua phom yuam kev thiab. Ces thaum no ces yawg Xaiv Vaj thiaj li txawm xuav tsuag tsuag, xuav kiag ob peb suab ua 900 xuav tag nrho los tsis hnov yawg Nom Lwm teb li. Ua cas tsis yog yawg tsaug zog lawm los ua li cas? Nyob ib pliag ces yawg Xaiv Vaj thiaj li txawm ua ho huam quaj ob peb suab los yeej tsis hnov yawg Nom Lwm teb li. Ces yawg Xaiv Vaj thiaj li txawm tshuab tes ntag, tshuab kiag ob peb suab los yeej tsis hnov yawg Nom Lwm teb li thiab. Ces yawg Xaiv Vaj thiaj li tias, Ub, tej zaum mas yawg tsaug zog lawm, ces cia kuv mus kom ib nyuag ze zog ntawm yawg tso kuv mam li ua nim no tua ib phom ntawd xwb. Ces yawg Xaiv Vaj thiaj li los ze tsawv ntawm uas cheeb tsam kiag ntawm yawg Nom Lwm nyob ntawd. Ces yawg Xaiv Vaj thiaj li nqa hlo phom ces txawm tua kiag ib phom ntawd tag nrho ces thaum ntawd los kuj ho ze ntawm yawg Nom Lwm lawm thiab ces yawg Xaiv Vaj thiaj li txawm xav hais tias, Ub, uas tab tom tua tag nrho li no ces kom Nom Lwm hnov ces kuv ceev nrooj mus ces yawg thiaj li paub hais tias yog kuv. Ces yawg Xaiv Vaj thiaj li ceev nrooj los ntag no na. Ua cas yawg Xaiv Vaj nce ceev nrooj los mus txog ntua lub chaw uas yawg Nom Lwm nyob ntag, du lug tsis pom yawg Nom Lwm li. Ces ub, ua cas Nom Lwm mus dab tsi lawm los ua cas tsis pom yawg li lawm? Yawg Xaiv Vaj thiaj li los mus uas nim no tswm tswm taug yawg Xaiv Vaj rab niag phom ntawd tag ces yawg Xaiv Vaj nyob nyob ib nyuag pliag tsis pom yawg Nom Lwm los li ntag lauj. Ub, tsis yog tus Nom Lwm no, nws zov tsis muaj nas tsis muaj tsiaj es ntshe nws khiav mus ua ntej lawm ua cas lauj. Thaum no ces yawg Xaiv Vaj mam li tsom teeb saib ib nyuag ncig ntawd ces ub, ua cas pom ob peb tug nees tsov mas loj tsis loj li, ntxim li tus tsov ntawd mas ntshe yuav loj heev li ntag. Ces thaum no ces yawg Xaiv Vaj thiaj li poob siab nthav tias, Ub, tsam ib pliag tsov los mus ua li cas rau Nom Lwm lauj. Ces thaum ntawd los yawg Xaiv Vaj kuj ntshai heev lawm thiab. Ces yawg thiaj li saib ib ncig ntawd los yeej tsis muaj dab tsi li, tsis pom ntshav tsis pom dab tsi li. Ces yawg thiaj mam saib zoo zoo no, ub, ua cas zoo li tus Maiv Phua ntawm no pom tag thaum uas Nom Lwm wb tuaj Nom Lwm twb tsis tau ua lauj, tej zaum yog yawg ua qhia kuv pob. Yawg mam li ntsia ces ua cas Nom Lwm ho tsuab tsuab ib co niag nplooj raws kev rau pem lawm. Thaum no ces yawg Xaiv Vaj thiaj li ho paub kiag tias ub, tej zaum tus tsov no los mus ze Nom Lwm ces ntshe Nom Lwm khiav lawm los ua cas li. Ces yawg Xaiv Vaj thiaj li xav zoj tias ub, li cas los tej zaum yuav tsum yog Nom Lwm khiav lawm, ces kuv lawv qab tso, rov qab mus lawm puag sab nraum uas teb qos lawm xwb, tsis tos yawg lawm, li cas los tej zaum yawg mus nraud ua ntej lawm. Thaum no ces yawg Xaiv Vaj thiaj no kiag lub hnab ev kiag rau saum nraub qaum ces thiaj txawm los ntag. Ua cas yawg Xaiv Vaj los ob peb ruam tom ntej zog tom no xwb ces yawg Xaiv Vaj tsom yeej ke los ces yeej ke tsom teeb, ke los ces ke tsom teeb tau hauv ntej, rau qhov ntshai tsov los yeej ntshai npaum hos uas nim no tsaus ntuj los tsaus npaum. Ces yawg Xaiv Vaj tsom tsom los ib nyuag pliag ces ua cas txawm sis txais kiag tib lub qhov muag daj rhuv, tib lub xwb no lauj, tsis yog ib nkaug os, tib lub xwb, luaj nkaus lub qhov muag tu ntag. Ces thaum no mas ib cheeb tsam tej ntawd yeej yog hav zoov loj loj, yeej tsis muaj leej twg tuaj tso nyuj tso twm ze rau tej ntawd li. Ces yawg Xaiv Vaj thiaj li poob siab nthav tias ub, tsam ib pliag yog tsov. Ces yawg Xaiv Vaj txawm nyas kiag lawm ntag lauj. Ua cas yawg Xaiv Vaj mus txog ntua tom ntej xwb ces txawm hnov nrov khij khuaj dam qab kev tuaj lawm ntag. Ces yawg Xaiv Vaj thiaj li lem kiag teeb rau nrad nus ub, tib tug mas loj tsis loj hos txeej rug zees nrad ntag. Ces thaum ntawd ces yeej pom tseeb tseeb ntag, tib tug ze ze ntawd xwb. Yog dhia tuaj mos yawg Xaiv Vaj ces ntshe yeej dhia tuaj txog li. Tiam sis ntshe ho yog muaj hmoo thiab los ua li cas, ua li tej laus hais ntshe yog yus ntaub nom ntawd haus tsis tau tag thiab. Ces ua cas niag tsov ntawd cia li nyob tib pob nplawm nplawm tw nrad xwb. Ces yawg Xaiv Vaj cia li saib zoj zaum no kuv tsis tua ces ntshe kuv tuag li lauj. Ces yawg Xaiv Vaj thiaj li lem hlo rab phom ces tib teb rau tam sim ntawd. Thaum ntawd ces ntshe ho tshee heev lawm los ua li cas li. Ces tej zaum raug tus tsov tsis zoo, teb rau tag nrho ces ntshe tus tsov ceeb lawm thiab los ua cas ces tus tsov cia li dhia tiaj lias rau puag hauv kwj ha lawm. Ces yawg Xaiv Vaj ces cia li ua nim no phom ces nkhaus tag ntawm qhov tua tsov ntawd los mus rau puag sab nraum teb qos lawm. Thaum yawg Xaiv Vaj los mus txog rau puag sab nraum no ces ub, yawg uas Nom Lwm mam li pom yawg Xaiv Vaj tawm taws teeb los. Ces yawg Nom Lwm yeej los mus nyob sab nraum lawv lub tsev teb nraum no tos yawg Xaiv Vaj, ces yawg Nom Lwm thiaj mam tua phom puag hauv no hu yawg Xaiv Vaj. Ces yawg Xaiv Vaj mam khiav los ces khiav ntog khiav ntog los mus txog hauv teb qos hauv no. Ces yawg Xaiv Vaj mam li los tham qhia rau yawg Nom Lwm. Ces ub, nkawd thiaj li sib tham sib tham hmo ntawd sib zov ib hmos. Tag kis ces yawg Nom Lwm thiaj li txawm hais rau yawg Xaiv Vaj hais tias, Yog koj twb tau tua lawm no, wb kuj rov qab mus rawv seb puas raug. Ces thaum ntawd yawg Xaiv Vaj los yawg yeej ntshai heev lawm, ces yawg tsis kam ces yawg ua Nom Lwm thiab yawg Xaiv Vaj nkawd thiaj li txawm rov qab los lawm puag nram zos nram no lawm xwb. Thaum uas nkawd los mus txog nram zos nram no ces nkawd kuj ho ev tau tus nyuag puav nas thiab tus nyuag puav nploos coj los mus rau lawv ua noj tag. Nyob rau lub xyoo ntawd ces nkawd yeej ntshai heev. Yawg Xaiv Vaj ces yawg yog tus pom ces yawg yeej ntshai heev li ces yawg yeej tsis kam tuaj rau lawv puag pem lub hav zoov pem li lawm. Ces twb ho nyob tau ib nyuag ntus tom qab no lawm, tej teeb meem uas yawg, tej xwm txheej uas yawg Xaiv Vaj thiab yawg Nom Lwm nkawd tau mus ntsib ntawd twb ho muab tham thoob zej thoob zos, ces twb ho txias tag dua lawm thiab. Ces tom qab ntawd ces tus yawg Nom Lwm no thiab yawg Nom Lwm tus yawm txiv uas nim no yog yawg Nom Lwm txiv tus txiv hluas mas sij hawm thaum ntawd tab tom muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 xyoo los mus rau 45 xyoos ntawd xwb. Ces yawg Nom Lwm thiab yawg Nom Lwm tus yawm txiv no thiab yawg Nom Lwm tus uas kwv tij uas yog tus yawm txiv ntawd tus tub, lawv txawm tuaj mus Nyob rau thaum ntawd mas yog lub yav ntuj nag ces lawv txawm tuaj mus tua nas, tuaj mus dib nas ua si puag pem ze lawv cov teb qos puag pem no ntag. Lawv tuaj mus txog pem no ces zoo li tsis tshua muaj nas ces yawg Nom Lwm thiaj li txawm hais rau yawg Nom Lwm tus yawm txiv ntawd tias, Ua nim no tsis muaj nas ces peb kuj ua tiag mus kom txog lawm puag sab nraum qhov Xaiv Vaj tua tsov, mas sab nraud mas tej zaum li cas los yuav muaj xwb xwb li. Ces yawg Nom Lwm thiaj li hais li no rau nkawd ces yawg Nom Lwm thiaj txawm coj nkawd tuaj mus lawm puag sab nraum uas qhov yawg Xaiv Vaj tua tsov ntag. Tuaj mus txog nraum no ces ub muaj nas lawm sab nraum no ces koj lov nplooj dam nplooj co hauv no xwb ces nas yeej tshe tig tog saum ntsis ntoo tuaj ntag. Ces thaum no mus txog rau qhov muaj nas lawm, ces lawv thiaj txiav tsuag tsuag tau ib leeg ob peb pob qhaum ces txawm muab rhais tsuag tsuag ntawm duav thiab ntim rau hnab suab pob ces uas yawg Nom Lwm tus yawm txiv ntawd mas lawv pheej muab hu ua yawm txiv Tshua Pov no xwb. Ces tus yawm txiv Tshua Pov ntawd thiaj li txawm hais rau yawg Nom Lwm thiab nws tus tub nkawd hais tias, Qhov chaw no zoo dib nas lawm, ces ib nyuag pliag thaj tsam li yav tav su dua ntawd uas ntxiv li peb yuav mus txog tsev tsaus ntuj ntawd ces peb yuav tau los sib tos ntawm no tso peb mam li mus ua ke. Ces tus yawm txiv Tshua Pov no txawm hais rau yawg Nom Lwm nkawd li ntawd, ces lawv txawm mus lawm, nyias mus nyias ib qho lawm ntag no na. Ces thaum uas lawv tuaj ntawd mas lawv yeej tuaj tsis ze qhov uas yawg Nom Lwm thiab yawg uas nim no Xaiv Vaj nkawd tuaj mus zov txiv Hmoob Xyooj ntawd. Lawv yeej tuaj lawm ib sab lawm, ces yawg Nom Lwm thiaj tsis paub hais tias lawv yuav mus txog ze rau qhov ntawd thiab. Ces lawv tus yawm txiv uas nim no yawm txiv Tshua Pov ntawd, yawg mus ces yawg laus lawm, yawg tau luag lauj, ces yawg mus deb thiab deb lauj. Tua nas tas zaj tas zog mus ces ntev thiab ntev ces mus dhau deb ces ub mus txog ib cheeb tsam ze rau puag tom uas nim no qhov tus yawg Nom Lwm thiab tus yawg Xaiv Vaj nkawd tuaj mus zov txiv ntag lauj. Ua cas mus ib nyuag pliag thaum ntawd ces tab tom thaj tsam li tav su dua kiag ntag. Tshaib tshaib plab ces tus yawm txiv uas Tshua Pov ntawm no yawg thiaj li thau pob niag mov coj los noj tsuag tsuag tag nrho ces txawm mus nrhiav dej haus no. Ua cas mus txog ntua nram kwj ha xwb, ces yawg khoov kiag haus dej tag nrho xwb ces yawg ntsia rov rau tim ntug dej ces ub ua cas pom ob peb tug nees tsov tsuj hla kiag tus dej ntawd tshiab khiv hauv dej tseem nro nplig xwb, loj tas siab nrho li ntag lauj. Ces ub thaum no ces tus yawm txiv Tshua Pov no ntshai li ntag lauj, poob siab nthav hais tias ub ntshe yuav tsis dib nas lawm lauj. Ces yawg nyuam qhuav tawm plaws ntawm hav dej ntawd tso, yuav rov qab los mus nrhiav txoj ncauj ke los mus lawm puag nram lawv lub chaw so lawm xwb. Thaum ntawd ces ib ce dej ces yeej txias tag li. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb ntag, yawg ntsia kiag ntawm uas qhov yawg haus dej ntawd pem toj zog pem mas muaj ib tauv niag hmab uas cov niag txiv pom leeb kauv tab sis mas qis qis ces hmab laum ntau tag kev. Yawg ntsia kiag pem ua cas zoo li uas pheej pom tib co tib co pem. Ntuj, yawg mam li ntsia zoo zoo no, tus tsov ces twb pw tib pob hauv tauv hmab hauv ntag lauj. Ces thaum ntawd ces deb kiag ntawm yawg rau ntawm tus tsov ntawd ces tsuas thaj tsam li 15 mev mus rau 30 mev ntawd xwb ntag. Dej kwj ha me me xwb ces yawg nyob sab tim no ho tus tsov ces nyob sab tid xwb. Ces thaum no ces ub ti tes ti taw lawm, ces xyov yuav tua los xyov tsis tua li lauj. Ces thaum no ces niag tsov los nyob ib nyuag qhov ntim tsawv thiab ces yawg thiaj li hais tias kav liam lauj, cia khiav lawm xwb tej zaum tus tsov tsis tau pom kuv thiab. Ces tus yawm txiv uas Tshua Pov ntawm no thiaj li tig hlo khiav no ua cas yawg rov qab saib kiag tuaj mus rau nram qab ces niag tsov twb tawm kiag taub hau los lawm ntag no lauj. Ces ub, thaum no ces yawg saib zoj tsis tau lawm, tej zaum tus tsov pom yawg lawm. Ces yawm txiv Tshuas Pov thiaj li lem hlo rab phom los ces rau ntua rau taub hau ntag. Thaum ntawd ces rab phom ntawd ces yeej yog caum nas tua xwb ces yeej tsis nco ntim uas laj kauv rau li, tiam sis mas yeej ntim suab ntau tsawv. Ces qhov ntawd los yeej tsis tshua deb pes tsawg thiab, yawg tsuas nyuam qhuav khiav tau ntshe thaj tsam li heev kawg los xyov puas txog 5 mev ntawd. Ces tus tsov yeej tawm kiag taub hau zoo zoo tid lawm ces yawg cia li rau ntua tim no ib teg rau ces yawg rab niag phom ntawd mas cov niag phom uas Hmoob ces muaj tej rab suab nthuav tej rab suab tsis nthuav. Ces yawg rab ntawd los yog cov suab uas nim no tsis tshua nthuav ces tua raug nas tej los nas tej yeej ntsoog tag. Ces tib teg tag nrho ntawd ces ua cas cia li pom niag tsov ntawd ces cia li huab cheej, ces nti mas npaum nkaus li koj xuas qws ntaus cov miv ib rau hauv hav dej ntag, tib tug mas loj tsis loj, taj rhu puas nkaus li kwj ha ntawd lauj. Ces ub, niag tsov cia li poob los mus txhub nkaus niag kwj ha hauv ces cia li tsis nti hauv li lawm. Ces thaum no ces tus yawm txiv Tshuas Pov no saib zoj ub, tej zaum tus tsov no tua raug sab lawm. Yawg thiaj li muab rab phom ntim tsuag tsuag ntim tsuag tsuag, thaum ntawd maj heev thiab ces ntshai lawm thiab ces yawg hliv suab ces yawg hliv ntau heev, hliv tshuaj ntau heev rau lawm. Ces muab ntim tag li ntawd ntim kiag laj kauv rau ces mam mus saib ces niag tsov ces tuag tib tug mas loj tsis loj lauj. Thaum no ces yawg muab tus tsov ntawd diaj ces yeej tsis ua zog li. Ces yawg thiaj li ceev nrooj los mus rau lawm tom chaw. Los mus txog tom chaw tom no ces qhov uas yawg hais kom lawv los mus sib tos ntawd ces thaum ntawd twb yeej lig tsawv lawm thiab ces yawg los mus nyob ib nyuag pliag xwb. Ces ob tug hluas nkawd los txog ces yawg thiaj li coj nkawd tuaj mus txog rau lawm tom tus tsov ces ub, tuag tib tug tsov mas loj tsis loj. Ces lawv yuav muab ev los mus tsev los hnyav heev ces hmo ntawd lawv thiaj ua lub niag chaw pw ntawm uas tus dej ntawd, muab niag tsov ntawd tseem muab luas cov nqaij coj los qha qhuav qhuav, muab daim tawv luas los qha zoo zoo cia tag ces tag kis sawv ntxov lawv mam li sawv ntxov los. Tom qab thaum uas lawv coj tus tsov no los mus txog lawm tom zos ces rab phom uas tus yawm txiv Tshuas Pov no nws nqa ces yawg ho txawm mus saib nyuj lawm. Ces tab tom tus yawm txiv Tshuas Pov no mas nws muaj ib tug tub yau tus uas yawm txiv Tshuas Pov coj mus yos hav zoov zaum uas tua tsov ntawd thiab, tab tom hnub nyoog thaj tsam li 12 13 xyoos ntawd, tab tom nyiam nyiam caum me nyuam noog ua si. Ces tus yawm txiv Tshuas Pov no rab phom ntawd mas luv zog, yog rab uas luv zog txhua txhua rab nyob hauv uas lawv tsev Hmoob hauv. Ces tus tub yau no mas nws thiaj li swm swm tua rab phom ntawd xwb. Ces nws txawm nqa tus yawm txiv no nws rab phom mus caum noog ua si no na. Ces ub, thaum uas tus yawm txiv no tua tus tsov ntawd ces ntshai thiab ces tswm ntau thiab lauj, ces los ces txawm cia li tsis nco hais tias tswm ntau rau hauv ces tus tub no nqa coj mus caum noog ces me nyuam yaus xwb, mus ces pom noog ces nta tua xwb. Ces rab phom suab thiab tshuaj ntau heev rau hauv lawm. Ces nws txawm mus caum noog ces tua ntag no na, ces rau ntua rau ces tib teg rau noog ces ua cas muaj ceem heev ces rab phom, cov niag phom Hmoob mas lub qab mas uas tsuas yog muab looj rau xwb. Ces thaum ub mas lawv uas muab xov tooj tej los mus khi rau ces tsoo iav tsoo tej niag uas nim no qab tais rau xwb ces muab hlawv ces cia li sib los lawm xwb. Ces ntev thiab ntev ces rov qab hle lawm, xoob lawm. Ces tus yawm txiv Tshuas Pov tus tub no xuas rab phom ntawd mus tua noog ces teb lub qab ya plaws tuaj teg yawg qhov muag, teg yawg ib sab qhov muag ces yawg ces tuag kiag tam sim li. Thaum ntawd ces lawv mam li mus nrhiav tau. me nyuam ces mam li mus raws tus yawm txiv tshuaj pov no los txog ces mam muab rab phom saib ces yawg mam li nco dheev txog hais tias thaum tua tus tsov tag ces yawg ntshai heev lawm ces yawg cia li muab rab phom tswm ua dog dig ces tswm tau ntau heev lawm ces ntshe thiaj raug tus me nyuam li ntawd ces cia li tsis pom qab ua li cas li lawm. Cia li muab tus me nyuam ntawd pam ua dab ua qhua tag ces cia li muab pov tseg lawm xwb. Ces tom qab thaum uas tau muaj tej xwm txheej zoo li no tshwm sim tag ces tej laus lawv thiaj li hais ntsws rau tej me tub me nyuam hais tias yog yuav nqa phom kej phom Hmoob tej mus yos hav zoov, mus txog lawm pem hav zoov yus yuav tau muab tus xeem phu ntawd sim ntsaws mus rau rab phom seb rab phom lawv tswm ntau los tsawg, es seb yus tsim nyog yuav muab pav rau ntawm tej xyoob tej ntoo tua kom tag ua ntej tso, los yog yus yuav cia li tua, nqa tua xwb, es qhov twg yog qhov uas yuav tsis muaj kev phom sij rau yus. No mas peb cov phom Hmoob txij ntua thaum ntawd los ces lawv thiaj li muaj ib qho kev kawm ceev faj li no los. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no los kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tseem qee nej lub sij hawm tig los koom kuv thaum lub hauv paus los mus txog ntua rau lub ntsis li no thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj peb sawv daws cov niam cov txiv ib tsoom mloog sawv daws peb yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb. Nyob zoo rau nej sawv daws.